Ukufakelwa kombane kwilali ezimbini kwisithili sakwaBhaca eMpuma Koloni kudale ukuxeleshelana ngezikhondo zamehlo phakathi kwezilali. Uyaqhuba umsebenzi wokufakelwa kombane eChancele, kodwa abahlali belali yaseNjijini banombuzo ukuba kutheni yabilali itsityiwe. Ukujongana ngezikhondo zamehlo kubangelwe kukufakelwa kombane kwilali yaseChancele kukhokhelele ekuxeleshaneni ngamehlo phakathi kwezilali zimbini. Ukutshiswa kwepali ezihambisa umbane kwinobuxhakaxhaka kubangele ukuba kucimenezo ilali bezinombane. Izikolo kunye namaziko ezempilo kunzima ukufikelela kuwo, indlela yombiwe kwaze kwavalwa ngamatye, nto leyo yenza kube nzima ukufikelela kwezi nkonzo. Kutyholwa ukuba ngabahlali baseNjijini abenze esi senzo kuba bekhalazela umbane. Isiphatha rongo into engabe thina singabi nambane eNjijini sibadala kangaka. Thina ngokwasibonwa nto yi-26 years uthathiwe umbuso. Abahlali baseChancele basixeka bukhali esi senzo kuba besithi aba bahlali abangaxolanga bakhuphela umsindo ngendlela engatshongo khona. Siphatheka kakubi kakhulu ngoba umbane besele siwuqhelile, izinto ezininzi ebesezenza ngombane zigqibele ngoku zingenzeki. Umasipala waseMzimvu bungenelele ukusombulula le ngxeba kaxaka. Ward 23 i-lines abafumana kuzo zohlukene, so indlela ke approach it depends upon the contractor into ba mayenze kanjani. So that is the problem. Otherwise the project there's material here in Ward 22 kuya electrify akutsho uba kumiwe aku electrify. Zimbi ilali kummandla wase-Alfrenzo zibuza imibuzo ukuba ngakube ziyawuze zifakelwe nini na umbane, amanzi kunye neendlela ezihambekayo. Kwiindaba ze-SABC, ndiNkululeko Nyembezi kwaBhaca.